Souffrance, loi du monde par Luc Loiseau. Ma montre palpite au chevet de mon lit et elle n'annonce rien. La fenêtre est livide, spectre pareil. Alors je découpe un carré de ciel sans clarté et j'ouvre les yeux, rien ne remue. J'entends l'heure, elle apparaît puis s'efface, elle entre, sort comme une penseuse d'ombre. Mon esprit est exact, mais il est rouillé, vieilli et il reprend ses habitudes, rassurons-nous. Pourquoi je me réveille? Parce que la veille, je me suis réveillé au même instant. Je suis gisant ainsi qu'un mort, mais le mort pense encore. Mon âme a froid, ma pensée cherche un bord et trouve le mur du tombeau. Et puis rien sauf la noirceur. Des pas sans but, des deuils sans fin, des mots sans nombre. Je vois aussi le rêve qu'on avait qui tremblait dans l'ombre. Nous cherchions à nous ajuster à ce qui ment, à ce qui fuit, à ce fantôme appelé le hasard. Nous étions deux. Tous les gouffres au bord desquels nous amena la nuit ont reparu, reparaîtront durant notre vie terrestre, toujours. Et puis soudain, ici le précipice, ici l'écroulement, ici la chute, mais là-bas, loin, dans l'âpre transparence, nos bras sont levés vers la pâle espérance, les vois-tu? Car ici, plus près, et l'inexprimable est froid, toute rive s'efface, on voit les invisibles, les absents, les manquants, cette morte, ce mort, et nous leur tendons les mains, ombre et songe, on se rendort presque, mais non, je ne me rendors pas. Je reste avec ce monde nu, débile, voilé d'un crêpe, avec cette créature sans loi qu'on appelle l'être, avec la nature qui semble avoir fait du doute son l'ordre malade, avec des intelligences d'un autre monde. Souffrance, est-ce la seule clarté de l'humanité? La chambre emplit mes yeux de choses farouches, un bec, une dent, une griffe, la gueule ouverte d'un souvenir, l'enfant qui meurt, l'homme qui naît et va vers l'immonde, les marins qu'engloutit l'ivresse des flots. Oh, ces flots comme je les aime! Et puis surtout, les marteaux qui meurtrissent les clous. Ceux de Jésus-Christ évidemment. Je pense aussi aux grêles, les foudres trombent, la guerre qui bat du tambour et jamais rassasie avec son glaive et ses embûches funèbres, ses menaces et ses doutes partout. Les discordes se reproduisent comme une horde de parasites sur le dos des hommes. La haine s'accroît, l'amour décroît, les cœurs pendent à une immense gigue dont on ne voit jamais le haut. Les yeux fixés dans les ténèbres guettent la voix qui veut sortir de la tombe de mes bras mystérieux. Son l'abîme comme on capte la chaleur du feu, vous savez quoi? C'est ce drôle d'air de sépulcre que vous respirez. Car tout respire ici-bas, tout ce qui vit et sur toutes ces choses comme un linge sale oublié dans l'immensité, un horizon lugubre. Alors reviennent, mais non, pas comme des statues, mais comme des taches sur un mur, les mauvais hommes qui tuèrent au nom de leur idée. Les hommes les ont aimés, suivis. Tous ont laissé quelque chose dans la nuit, une secrète férocité, un rire, un geste anachorète et sans Dieu, une manière de hurler sans bouche et qui trouve dans la bouche de tout contemporain et pour toujours un écho sale à saler, à laver. Le lion, le tigre, la créature, l'homme, tous les mêmes. Vous avez peur de l'horreur de votre propre sein, vous avez tort. La plainte des hommes monte comme d'un fond malade. Elle ne dit presque rien, seulement ceci. Qu'a-t-on que fait l'être? Pourquoi la punition? Et ce cri est si bas qu'on l'entend à peine et pourtant il fait trembler le monde. Le doute sort alors de la tombe comme de gui sur un arbre mort. Il vient, se couche dans les poitrines et regarde. Et il pense, où va la nuit? Où se cache le ciel? Où commence l'infini? Qui répond, qui voit, qui dans ce monde garde encore un peu de cette voix obscure présente en chacun de nous? C'est toi. Je pense à la fenêtre, à la montre, au lit, au mur, à la rive qui n'existe plus, des bas mondes, les spectres, des visions redoutables qui se dressent indivisibles. Mon esprit croit avoir tout vu dans la noirceur et pourtant un cheval pâle insiste encore pour entrer. Je ne m'ai pas assez nourri. Ce n'est pas une lumière, juste une bête lambeau, un soir éternel qui ne choisit ni la clarté ni l'ombre. Dieu est-il aussi nuancé? Oui. Semble alors se souvenir de cet endroit, son nom, la voix des poutres, les bouches qui me disent: le monde n'a pas de centre, seulement les chambres, des veilles, des mains ouvertes sur rien. Un lit où l'on médite, effaré par les choses possibles, pendant que dehors le vent travaille les flots et que dedans le cœur se dort sans bruit. Ce grand silence bat dans la poitrine, c'est toi? Alors, qu'un soir, voici le tableau. Une fenêtre, un homme, une âme et de la peine et encore de la peine. Dans ce décor, la créature continue à voir et à entendre, se lève, tombe, se lève à nouveau, sort, il s'en va.
revient. Elle porte en elle des loups, des colombes, des marins.